Chamoy. Un gelo uno tuin numero, adiós. Ahora me quisa que tú se ve exactamente el exo como con megahertz y ame con el neme y a voy maluselka. Kuleme, on tena studios ei keegi muu kui Harri Raudvere ja loomulikult jutt ei tule mitte katkust, koolerast, suurtest hirmudest, vaid tegelikult võib öelda pühast sõjast, bürokraatia diktatuuri vastu ja paljudest muudest asjadest ka. Harri, sa oled korduvalt öelnud, et bürokraatia on niisugune vajalik asi. Tegelikult on küll, aga selles mõttes, et ametnik peab järgima ja tutvustama seadusi samas, kui ametniku tabab krooniline kutsehaigus ja ta muutub bürokraadiks. Bürokraat on ju see elukas, kes ei tegutse mitte mõistuse, mitte fantaasia, mitte loobuse najal, vaid debiili formaal loogikaga võtab ühe kärnase väite, mille tõesust ei kontrolli keegi ja edasi läheb seal terve väidete jada, mis kõik kinnitavad, et kanal on tegelikult rattad ja Raudvere on nii rumal inimene, et tema ei saa sellest aru. No tere! Ja Tõmmeraadio kuulajad ja nüüd võib viska öelda, et lausa vaatajad. Väga meeldiv on üle ulga aja siin olla nüüd siin stuudios ja natukene juttu rääkida nendest sündmustest ja elust ilmast inimestest ja loomulikult ka sellest bürokraatia diktatuurist, mida sa nüüd rääkisid. Ja ma tahaks jagada oma kogemust. No, ütleme niimoodi, et kõigepealt oli emotsioon ja emotsioon kujunes ümber arvamuseks. Või noh, tähendab... Arusaamiseks. No jah, ja mõtestatud võtad mõistmiseks. Võtad tunded maha ja jääb skelett. Jääb skelett, aga vaat see skelett on... Ma ei olge, eks öelda, et see skelett on nii kole, see skelett on... Ribid on, aga selg roogu fundamentaalne selles mõistes, et kui sa seda vaatad, siis ütled, et kole küll. Et seda moodi. Aga miks ma seda tahtsin nagu rääkida? Vaata, sa ütled, et... Ametnikud väidavad ja bürokraatia diktatuur ja ametnikud käituvad nii ja naa ja teistpidi. Ja tead, ma tabasin selle mõtte või ja tahtsin seda mõtet edasi arendada just nimelt peale seda, kui, nii nagu me teame, ma nüüd põikan korraks natukene kõrvale, on ju praegu toimumas või läbi viidamas kõik võimalike planeeringuid nende uute liitud või liidetud valdade osas. See tähendab seda, et kui kõik vanad vallad pandi kokku, kõik vanad planeeringud, mis nagu olid, need võeti siis enam vähem arvesse või ei võetud arvesse, nii nagu me siis teada saime, võeti need nii palju arvesse, kui kellelgi vaja oli või heaks arvas ja nii palju ei võetud arvesse, kui kellelegi ei meeldinud, siis põhimõtteliselt kõige nende uute suurte liidetud valdade kohta tehakse siis nagu uued üldplaneeringud, noh, tõstetakse väga palju asju ringi, et elu peaks minema siis nüüd nagu uutele rööbastele tunduvalt paremini, nii edasi, et õnd oleks õuele ja Eesti rahval rõõmus silm säraks ja kõik oleksid õnnelikud ja muidugi rikkad ja noh, kõik positiivne, mis olla saaks. Pudrumeed, piima jõe. Jah, kisselliojad. Vot just. Ja täpselt, et need tuleksid kõik sealt planeeringust välja ja nii kui see planeering on siis kehtestatud, siis on õnn õuel, ütleme niimoodi, noh, laias lastus. No hea küll, ilus kenadjad. Aga vaata. Olen mina siis ühes sellisel arutelul, see oli nüüd esimene arutelu ja see on Saarema valla üldplaneering. Mustjala valla külade üldplaneering. Ei, see oli vanasti, kui oli veel Mustjala vald, nüüd on Saarema valla üldplaneering. Ja, see on terve Saaremat hõlma planeering. No näed, ma olen ajas maha jäänud. Ja mina olin sellel koosolekul, sellel esimesel avalikul, või tähendab, kõigepealt oli see planeeringu eskiisi avalik tutvustamine, avalik arutelu ja see toimus Torgu sellises kenas koht, Torgu kuningriik, eks ju, ja seal Sõrvesääre taga tipus, seal päris kaugel, mis on selline ääretult looduse poolest väga kena koht, seal on ilusad metsad ja vaikus ja rahul ja linnulaul ja muidugi seal on väga hea tuul ja seal on väga toredad inimesed kõik ja no nii, ja lähen mina siis seda planeeringut sinna kuulama ja mis mind tegelikult noh nagu üllatas, eks ju,
kui see planeering nüüd nagu avati valla ametnike poolt ja siis paluti, et oleks nagu selline tutvustusring, et kõik nagu kohal viibijad saaksid aru, et kes on kogunenud kokku ja kui palju siis see planeering üldse neid inimesi puudutab, kes kohale tulnud on. Ja noh, sai see tutvustuse ring ära ja väga tore mul hea tuttav oli seal ka Tartust Guido Kartau, kes on ju keskkonna uuringute ekspert ja väga loodusarvastav inimene. Ja ta on ju läbi aegade tegelenud kõikide nende küsimustega ja tema on ju see mees, kes siis oli eestvedaja või kaasvedaja või ükskõik, kuidas me nüüd ütleme, selle meretuulepargi poolt, mida siis blokeeriti riiklikult, kus kaitseministeerium sekkus ütles, et Eesti riigi julgeolekul on see tohutu suur oht, kuigi noh, ma absoluutselt aru ei saa, miks pärast ühe investeering on oht või teise investeering ei ole oht, sellepärast, et kui sa raha annad, siis peaks olema see igas ühiskonnas olema suurepärane, kui keegi investeerib sulle seda ühiskonda raha, et sa saaksid seda lõpp-produkti rahva heaks või ühiskonna hüvanguks ühiselt kasutada. Sest me oleme ju kogu aeg teadnud, öeldnud, et rahal ei ole ju piire või raha ei tunne riigi piire ja selles suhtes noh, pole ju vahet, kes sulle investeerib sinna, kui need investeeringud või selle investeeringu kasutamine, käsutamine toodab midagi, mis on ühiskonna hüvanguks ja mida reguleerivad või selle kasutamist, käsutamist ja ka seda tootmist reguleerivad kohalikud seadused. Kuidas me saame sellisel juhul rääkida, et see investeering saab üldse olla nagu riigi seisukohalt mingi ohtlik? Kui ameeriklane siia investeerib, soomlane siia investeerib, siis on probleem taevani, kui näiteks Euroopa Liidu väliselt keegi tahab see raha sisse tuua, siis on see noh, küsimus muidugi täiesti teema oma, et seda ei tohiks olla. Ma ei saa näiteks ka üldse aru sellest, kui ma nüüd püüan puht alupoeglikult mõelda, et me räägime siin tohutust rahapesust ja kõik, mis Venemaalt tuli hirmus raha, mis siit läbi liikus. Ma ütleks selle peale, et tere tulemast, et te Venemaalt selle raha ära kantisite, siia tõite ja lääne majandusse sisse investeerisite, pankadesse selle raha panite. Sellepärast, et nende rahadega, mis siis laekusid panka Vene rahadega nende miljardite alusel, siis vastavad nendele seadustele, mis meil eksisteerivad, kuidas laenusid välja anda, said need pangad anda tunduvalt rohkem raha ringlusesse läbi laenude. Sellepärast neil oli õigus emiteerida läbi selle hulga raha, mis on neile laekunud ju hoiustena pankadesse. See tähendab seda, et tänu Vene mustale rahale sai aktiveeritud või aktiviseeritud, ükskõik kui seda ütleme, meie Euroopa Liidu ja ka Eesti majandus. Me peaksime olema õnnelikud, mida rohkem Venemalt raha välja varastatakse ja meile tuuakse, seda rikkam peaks olema ühelt poolt vaadatuna meie ühiskond. Kelle vastu või mille asja vastu me just tegelikult võitleme? Kus on see lihtne talupoja loogika? Seda mõttes, Margus, tuleb mul alati see Juku anekdoot meelde, kui Juku oli loogika tunne, siis lasi törtsu peeru ja ta klassist välja visati ja direktor tuli. Ja direktor küsis, mis sa siin vahid? Juku ütleb, et tead, mul loogika tund, ma ei saa aru, kus see loogika on. Mina lasin peeru, mind saadeti värske õugete, teised jäid kõik seda lõhna sinna haisu usutama. Vaata, Harri, ma võtaksin sama loogika alusele tegelikult. Niisugune Vene musta raha vastu võitlemine väljendab meie riiklikku truudust Herr Putinile. Absoluutselt. Sest kui näiteks mingisugune Vene miljardär ostab ära röögatul lossi, mis on noh, võibolla niimoodi, et vajab teist sama palju raha remondiks, mida ülalpidamine, töö, jõud, kõik ja, inimesed saavad töö, mis selles halb on? Kinnisvara turg, mida teeb? Ruigab rõõmust! No absoluutselt, see raha läheks ju teistpidi jälle ringlusesse, selles samas riiki, kuhu see raha siis lõppkokkuvõttes välja kanditesse. Kõik need tegelased, kes veavad ära vana rämpsu, transport, poisid labidatega saavad palka, loomulikult nad lähevad õhtul õllekasse, ostavad naisele võibolla, ma ei tea, mida naisel vaja on, saadavad lapsed puhkelaagris, aga kui seda ei oleks. Ma siin ühes saates ju tõin ka näite, et mingisugune meeletu võitlus on teissuguse seksuaalse sättumusega tegelaste vastu, et kui näiteks on teissuguse sättumusega inimene, kes on väga hea viiuldaja ja väga hea, no ütleme, kaitseliitlane veel ja väga hea õpetaja ja me keelame tal ära viiuldamise, me keelame tal...
ära, no pane see tasakene seisma. Me keelame tal ära viiuldamise, me keelame tal ära kaitseliidus olemise, me keelame tal ära õpetamise. Mis me saame? Meil on puudu üks viiuldaja, üks kaitseliitlane, üks õpetaja ja meil on üks tühipaljas pederes, keda on vaja abirahadega toetada. No, no mida? Vaata, kirjus Margus, praegu sa rääksid ja ma mõtlesin, et sa vaata, kuhu me ringiga välja jõudsime, sest me hakkasime rääkima ju tegelikult planeeringust. Me tahtsime rääkida toredast inimesest Guido Kartaust, aga miks ma seda rääkisin? No igal juhul tema ei lähe selle viimase näite. Absoluutselt mitte. Aga küsimus ongi elu põhimõtetes, mõtlemises, loovuses ja kui ma mäletan õigesti, sa ei ole herr Kartau kohta halbu sõnu öelnud, kuigi tema nimi on käinud meie paperitest läbi või ammusest ajast. Ma ei ole saanud öelda ühtegi halba sõna tema kohta, sest ta on väga hea ja asjalik inimene, oma ala tõeline professionaal. Ta on spetsialist selles valdkonnas. Ta armastab oma tööd. No absoluutselt. Järelikult ta ei töötagi, ta tegeleb oma hobidega ja talle makstakse selle eest. Täpselt niimoodi. Ma pean tast väga lugu, aga küsimus oli lihtsalt selles, et kui see koosolekul, seal tuletame meelde see torguse koosolekul tutvustamisring ära sai, siis viimasena sai siis sõna, kas ta oli üks viimastest, ja, oli siis see jalgpalliguru Aivar Pohlak. Ja Aivar Pohlak ütles, et kui minu teha oleks, siis mina võtaks kätte ja peksaks selle Guido Kartau läbi ja viskaks ta saali uksest üldse siin välja ja mis näed, tema tahab siin midagi teha või midagi arendada ja et ma ei saanud aru, et ma seda füüsiliselt nüüd teha ei saa, aga vaimselt ma olen seda valmis ja emotsionaalselt ma olen seda kõike valmis tegema ja kohe. Ja tead, kõik see seltskond, ma olen nüüd kõik, mina kindlasti mitte, väga paljud sellest seltskonnast. Mitmed inimesed plaksutasid ja oleksid kohe nii õhinasse ja et näed, nüüd viskakski selle Tartu mehe välja, kes tuli siia meile siis seda õudust õuepeale manama. Paneme palun korra siin stopi ja kui on, ütleme niimoodi, ma saan aru, kui omal ajal me arutasime kaunikesti tähtsaid ja täpseid tööprobleeme niimoodi, et kõigepealt olime 5 või 10 minutit vait, siis rääkisime mõned anekdoodid, mille kujundlikus pakkuski välja meile võimalikud lahendusteed. Õigus. Ja kõik. Aga minna inimeste ette seletada, mina peksaks, mina ammustaks, mina paneks põlema, mina tapaks. Selle peale saab ju ainult küsida, et kas sul need hood käivad tihti ja kui tihti see tablette pead võtma. Äkki sa oled ühiskonnal ohtlik tõsiselt. Kas see on koosoleku teema, et keegi tõuseb püsti ja lubab kellegi läbi peksta, ma ei tea mida veel teha. Vata. Ma ei ole sinu suust midagi taolist. No tõesti nende 20 aasta, kui sa ei ole lubanud isegi, kui me oleme kahekisi ruumis kellelgi rinnust kinni võtta ja raputada, mitte mingit füüsilist ega vaimset vägivalda. Jaha, aga midagi teile pärata näed, tuleb välja, et selline käitumine on täna muutumas või muutunud ühiskonnas normiks. Sellepärast, et... Aga kas Kartau solvuda tohiks ja kohtusse kaevata või kodus, ma ei tea, kellegi õlga kas väljaks? Kas sa saad aru, Kartau on nii tark inimene, et ta saab aru, et lolli peale pole mõtet solvuda. Saad aru, loll on haige ja on loll. Kui inimene niimoodi ütleb, siis saad aru, see ei saa olla täie mõistusega normaalne inimene. Kas ta peab midagi olema viga? Kartau ka riigireeturiks või Putini käsilaseks? No hea küll, need on nüansid. Sinna on veel ei jõutud, aga... No, tema lehti ei ole lugenud. No, viiruse kandja ka ei ole. Vist. Ei ole. Ühesõnaga, vaat selline algus oli sellel koosolekul. Ja siis mina istun ja siis mina kuulen, noh. Kuna ma olen Saarema teises otsas osavalla kogu esimes ja see üritus toimub ka, see planeeringu tutvustamise üritus toimub ka siis meil Mustjalas, siis ma mõtlesin, et ma siis kogun ka nagu mõtteid
ja mõnda emotsiooni ja mis siis on nagu see läbiv teema või kokkuvõte kogu sellest asjast? Mitte ühtegi planeeringut, mida plaanitakse. Mis on planeering? Planeering on tegevusplaan tulevikku. Yeah. Seal peaks olema sisse kirjutatud areng, yeah. Ühiskonna areng, mis arvestab objektiivseid ja subjektiivseid asjaolusid, leiab selles asjas kesktee. Selle planeeringuga, mida siis üritatakse vastu võeta, arutada või kehtestada, peavad inimesed ka töötama selle planeeringu valguses ka 20 aasta pärast. See planeering on suunatud tulevikku. See planeering ei saa olla emotsioonide najal püsti pandud, sest mulle ei meeldi, mina ei taha, ärme seda teeme, viskame välja. Ja nii juhtubki, et kanakuut ehitatakse keset raudteed. Vaata, Markus, asi pole ütski selles. Asi on palju hullem. Asi on hullem kui see kanakuut. Rong sõidab sest kanakuutist läbi ja on küll, aga sa pead põhimõtteliselt ju vaatama tulevikku. Sa pead arvestama kümnete muutujatega. No absoluutselt. Ja siin sa ei saa öelda nüüd, et emotsionaalselt, et mulle see või teine või kolmas asja ei meeldi. Sa klammerdud. See sinu enda mina, see sinu emotsioon lähmatab selle targa ja loogilise mõtlemisega, kuidas ühiskond võiks edasi areneda. Ma saan ka nendest inimestest aru, kes olid seal Torgos elavad ja tõesti, nii nagu mulle kõrvad ütles mu hea tuttav Hans Teiv, et oli aeg, kui Torgos elas 6000 inimest, et see oli Saarema pinnal üks tihedamini asustatud koht. Nüüd on seal mõni sada, kes on sinna elama jäänud. Eks? Loodud on tingimused, et seal ei ole enam hea elada. Ja vaata, nendel, kes sinna elama on jäänud, võib-olla ongi nendel väga hea elada. Miks pärast? Just nimelt sellepärast, et enamus sellest rahvast saab oma sisse tuleku sotsiaaltoetustest. Ja vaata, kui sa saad oma raha kindlal kuupäeval sotsiaaltoetustest, mm-hmm. siis sa võid seal istuda rahulikult, nautida seda linnulaulu ja noh, mis iganes. Ma rõhub enamus nendest, kes seal siis koos olid. Olid vanemad inimesed, kellel on siis mingisugune, kes saab vanaduspensioniteks, kellel on siis mingisugune muud õbikallal, kes saab siis oma töövõimetuse kaotuse pärast, no mis iganes. Seda, no, see on üleüldine tendents, eks ju, nii. Ja kui nüüd küsida selle suhtes, et kui te tahate seda elukeskkonda säilitada, eks, et no ka, jah, aga kui me siis selle arvelt võtame maha või hakkame pidurdama ettevõtlik inimeste tööd ja ettevõtlikust ja selle suhtes, et me ei taha näha seal mitte midagi häirida. Me muudame olukorra konstantseks. Ja, aga siis tekibki küsimus. Arengut ei ole. Me ei taha näha neid inimesi, kes loovad lisaväärtust, kes maksavad makse, kes tekitavad vahendeid, mida siis läbi sotsiaalsüsteemi makstakse neile sotsiaaltoetusteks. Siis tekibki küsimus, et kui need inimesed ei saa rahulikult ja normaalselt majandada, sest ma olen veendunud, et nii majandustegevus kui ka loodus saavad eksisteerida ääretult tasakaalukalt ja ääretult koostöös käsikäes, on olemas riike, kus need asjad ju kõik toimivad. Kus ei hävitata loodust, aga kus on tööstused, kus on tootmine. No, kas või meie põhjanaabrit juures Soomes? Ma olen ise näinud, kuidas on sellised tööstused sellises kohas, kus nagu meile ei lastaks üldse midagi teha ega midagi ka arvata. Näiteks Soomes ei saaks üldse midagi teha, sest on tuhandjärve maa ja igas järve ümber peaks olema nii palju seda vee kaitsevööndit, et sinna ei saaks üldse mitte midagi ehitada. Vaata, et inimesed ei mahuks enam Soome ära. No, sisuliselt küll, jah. Ja vaata, see sama emotsioon, mis siis nüüd nagu sellest planeeringust nagu kõlama jäi, noh, on muidugi totaalselt masendav. Ja vaat, nad ei saa aru, kes täna on need suured tegijad ja asjamehed ja noh, see on nagu vastuolu selles suhtes, et sellesse planeeringus on sisse kirjutatud, on kodeeritud, on programmeeritud tulevikku suunatud vaesus. No, see koosneb ainult piirangutest ja need piirangud, vaata kui sa räägid nüüd bürokraatia diktatuurist, siis kui planeering piirab vabadust, nii ettevõtlusvabadust, eks, noh ütleme vabadust kui sellist. Ühesõnaga, pane majanduse dieedile. Rohkem kui seadus sulle võimaldab, planeering, kuga võetakse seadusest palju rangemad piirangud käsitusele. See tähendab seda, et kohalik võim saab hakata otsustama, kas sina võid sinna teha või ei või teha, kuigi seadus, riigiseadus, annab sulle selleks õiguse. Ja vaat siin tekibki vaat see sama tohutu vastuolu, sest see on elementaarne korruptsiooni
noh, tekitamise allikas. Sa saad läbi kaasamise mõjutada inimesi, kes põhimõtteliselt otsustavad, kas sa võid teha või ei või teha, kuigi seadused, riigiseadused, sul annavad selle õiguse. See on, võibolla ma räägin keeruliselt, aga see on totaalne paradoks. Ükski planeering ei tohiks seada seadusest suuremaid piiranguid ettevõtlusele. Saad aru? Ei tohiks. No, ma saan aru. Kui see seab suuremaid piiranguid, milleks meile siis üldse seadused? Laseme siis külamuttidel ja kogukondadel otsustada, mis üldse riigist saama hakkab. Ja tead, siis riigist see mitte midagi. See on kirgär ja nad on kõik varsti paljasjalgsed ja see on nagu kolhoosi kord. Teeme kolhoosi, oleme kõik, otsustame kõik ise, teeme, meil ei ole mitte mingisugust muud peale, ütleme, riikliku plaani. Nende riikliku plaani asendab ainult see, et pensipäeval pensi saaks. Aha. Ja ongi kogu tarkus. Et kui ise tööl ei käi, siis pange kõik need töökohad kinni. Peasi, et te kalmistud kinni ei pane. Jah, Margus, saad aru, ja seda... Kisub nagu morbiidseks. Kui sa seda nagu tervikuna vaatad ja püüad seda ühte koosolekut taandada nagu siis üleüldisesse kontekstis... No, aga ta on peegeldus, nagu nii... Muidugi, me räägime jälle fraktaalsusest, eks, kus pisikese asja pealt võib peegeldada suure pildi ja täpselt nii see asja ongi. Ja see on tänase Eesti üks kõige suuremaid võtmeküsimusi, et need inimesed on vaimust vaesed, kes neid planeeringuid siis peaks nagu ellu viima või rakendama. Ja tead, teine asi on ju veel, sest need, kes siis on pandud kohaliku omavalitsust valitsema, need poliitikud, need volikogus, noh, kes siis omakorda moodustavad läbi poliitilise tahtega vallavalitsused ja võtavad need ametnikud tööle. Ega siis need ei julge ju midagi otsustada ja mõistusega seletada kohalikele inimestele, et peaks käituma natukene teistmoodi. Sellepärast, et nemad kardavad minna kohaliku kogukonnaga konflikti ja siis neid järgmistel valimistel tagasi enam ei valita. Ja sellepärast nad on nõus toetama kõiksugust lollust, peasid ise järgmine kord saaks nende inimeste nad käest hääled. On nõus toetama lollust, et lollid nende poolt hääletaksid. Absoluutselt. Ja vaata, Harri. Siin on üks niisugune moment. Võtame mingi piirkonna, kus sa ütled, elatutakse sotsiaaltoetustest. Nüüd tuleb suur kõhtude ja tagumikude armee ümber loperguse laua, videokaamerad jäädvustavad ja kõik teab, vald, see olen mina. No niisugune seiskond koos ja hakkab peale. No. Kuskil tuleb piiks naise hääl. Aga, kas me saaksime teha niimoodi, et lastel oleks ujula ja siis saaksid kohalikud elanikud seal ujumas käia? Vald, see olen mina ütlen, mitte mingil juhul, neil kadjakatel ei ole ju raha, nad elatuvad sotsiaaltoetustest. Teisest nurgast tuleb, aga kuule, ehitame kultuurimaja, seal saab kino näidata niimoodi naamud. Mitte mingil juhul neil kadjakatel ei ole ju raha ja välismaalased selle haisu sisse ei tule. Ühesõnaga, ükskõik mida sa pakud erineva sõnastusega, öeldakse, neil kadjakatel ei ole raha. Ja ma kihutan nad sinu vastu üles, sest nad kardavad, et ma võtan neilt sotsiaaltoetuse ära. Vaata, nii. No see on muidugi sõrge. Nii utreeritud ta ei olla, aga mulle meeldis väga see planeeringut läbi viiva vallametiku nagu kokkuvõtte või seisukoht. Ütles, et ma olen käinud ja viibinud väga paljudel avalikel arutlustel. Ja ta ütlebki niimoodi selle peale, et inimesed on absoluutselt kõige vastu. Nad on absoluutselt kõige vastu. Kui sa tahad panna uut bussijaama putkat, nad on kõik vastu. Tahad panna pinki, nad on vastu. Üks kõik, mida sa tahad teha, et elu läheks paremaks või muutuks, inimesed on kõik selle vastu. Mitte keegi ei ole nüüd niimoodi õhinal tulnud kaas, et vatku tore teeme ja hästi vahva. Kõigil on midagi öelda ja põhimõtteliselt negatiivs alatooniga. Et ei ole vaja, ärge meid segage, parem pole vaja. Ja ma mõistan, et lihtsam on keelata või lihtsam on öelda ei, kui see nagu
noh, nagu areneda ja õppida ja vaadata natukene välja poole, sellepärast, et jah, ma mõistan. Näiteks seal Torgus on üks asi, mis on väga tore, see on see puutumata loodus ja väga omapärane keskkond ja siin alt saab arendada suurepäraselt turismi ja noh, ma ei vaidle vastu. Väga palju sellised piirkondi on, kus seda ei ole. Ma olen täiesti nõus, et Torgu on eriline koht ja seal on erilised väärtused ja seal peaks väga täpselt arvestama, mida teha, kuidas teha, kui palju teha, mis moodi teha. Aga me ei saa lähtuda seal emotsioonist, me peame lähtuma seal mõistuse pärasest tegevusest. Kui me tuleme näiteks mereäärde, ma ei saa enam seda merd niimoodi rahulikult vaadata, sest seal kaugelt paistavad mulle tuulegeneraatorid ja näed, nüüd on kohe õudus õue peal. No ei ole niimoodi. See on samasugune õudus, et tead, miks Harri Raudvere tuleb koosolekule ülikonnaga sees, tead, on visuaalne saast tulgu kampsuni ja katkiste pükstega nii nagu meie oleme. Vaat, kuskil on siin mingisugune tõepoolest võigas väärastus sees. Miks? No miks küsimus on kõige raskem küsimus. Miks ei saa teha? See pidi olema konfliktne küsimus, kui on miks ja kas. Ja. Jah, tähendab, see solvab kedagi. Ja. No ja vaata, palju parem on niimoodi küsida, et aga tulid sa ise selle peale? Mis tunne oli, kui sa selle peale tulid? Täpselt, kas sa tuli äkki sulle see tunne peale? Ja. Jah, võib mõndagi küsida, aga no ma arvan, et jah, et võib lühidalt kokku võtta, et nende planeeringute läbiviimine arutelu on rajaneb ikkagi emotsioonil, mitte kainel ja konkreetsel tuleviku suunatud visioonil, mis siis peaks kujundama meie riigi majandust, meie kohaliku elu, noh, mis iganes aastakümneid. Nii et tegelikult selliste planeeringute tegemine nõuab ääretult tarkust ja siin ei saa lähtuda sellisest põhimõttest, kas kellelegi midagi meeldib või kellelegi midagi ei meeldi. Ja see eeldab ka seda, et need inimesed, kes on siis valitud ja kes võtavad või kehtestavad neid planeeringuid, saavad väga hästi aru, et kui panna nüüd kaalukausile nende isiklikud ambitsioonid või isiklik huvi või isiklik majanduslik kindlustatus, siis tuleb lähtuda ikkagi ühiskonna arengust ja jätta see oma väikene mina, see oma egoism tahaplaanile ja lähtuda just sellest, mida meie riigil, meie rahval tulevikus vaja on. Kas? Mitte miks, mitte mis, kas? Me võime tuua välja niisuguse valemi, et valitu on tema valijate väikseim ühiskordne. Ühesõnaga täiuslik, nagu venelane ütleb nii rõõba nii miasa. Täpselt. Võta sa teda kinni, kuidas seda sööma pead. No, ei, ma saan sest aru. Jah, muidugi, loomulikult. Jah. Aga ta on rahvamees, ta on kõigiga nõus ja ta teab, et tegelikult ei tohi mitte midagi arenema hakata, sest siis on jälle keegi tema vastu. Ja kui keegi midagi teha tahab, siis ütleme niimoodi, et ma annaks teile emotsionaalselt peksa, kui ikkagi seda füüsiliselt teha ei saa, aga ühesõnaga ma klopiks ta läbid. Ja kui me jõuame juba sellisele tasandile, no, siis meil ei ole mõtet, et planeeringuid üldse arutamagi hakata. Sõimamine on vahevorm kaklemise ja ärajooksmise vahel. Eks ole? Jaa, absoluutselt. Me oleme nüüd segadust tekitanud küll ja veel. Loomulikult ei saa paljud inimesed aru, miks Raudvere jälle oma Torgust ja osa vallast ja Saaremast. Aga võib-olla mõned ärksamad panid tähele ka, et me rääkisime põhimõttest. Me võime siin võtta Keila ja Keila ümbruse. No loomulikult tulevad sisse ka need kohad, kus ossa tont näe, juba on ära tehtud ja meile ei öeldudki ja juba on kõik valmis. Niisugusi objekte on meil muide ka hulgi, mida nüüd ei arutata kisa, tekitatakse teissuguste objektide ümber. Vaata, kui sa näed, Margus, midagi sellist, mis silma torkab, siis paljudel juhtudel sa lähtud ikkagi isiklikust kogemusest. Ja kui sa selle isikliku kogemuse baasil saad teha suuremaid üldistusi ja noh, see onneks nagu hüpotees, eks, et sa saad nagu ühe konkreetse fakti kätte ja siis püsitad nendele hüpoteesi, kas mujal on ka nii ja vaatad, kuidas mujal see asi toimib ja sa leiad, et mujal on ka nii, no ka siis ongi sul ju praktiliselt ju tõestus olemas sinu hüpoteesil ja paratamatult see ongi igal pool Eestis, et emotsioon valitseb seda ja tõrjub täiesti välja kainet ja loogilist mõtlemist.
No kas see, me võiksime siit ju otsida ka suuremat peegeldust, sest järjest rohkem on ikka hääli, et see Rail Baltic on väga tore raha laiaks löömise võimalus, meeletu kahju loodusele, aga teda ei ole vaja. Vaata, Markus, ega konna keedetakse ka ju aeglaselt. Täpselt nii. Ja samamoodi keedetakse ka inimese teadvust. Kogu aeg sulle tilgutatakse seda sama, et ta on ikka täitsa hea ja tal pole viga midagi. Ja vaata, kui vähe on neid, kes ei allu hüpnoosile. Loomulikult. Sellepärast, et ühel hetkel ju peegeldatakse seda niimoodi, et sellest tõuseb inimestele tulu, otsene tulu, kuigi noh, väga raske on seda nüüd nagu mõistusega aru saada, millest või see tulu võiks koosnuda. Millest see väljendub? Väljendub kindlasti, et väga paljud inimesed saavad tööd, väga paljud kruusakarjäärid saavad tühjaks veetud. Vägistööjõud on selleks vaja meeletult, et kruusakarjäärid saaksid tühjaks veetud. Ja ma ütlen, sa lausad, Eesti loodusele... Meil on tegelikult, ega omal on ka meil piisavalt palju potentsiaali, kui sa öelda, et on, ei ole. On. Aga see potentsiaal millegi pärast ei toimi. Mäletad väga? Ei, no kuidas teed ehitatakse praegu, näed. Ja. Mis sest, et ehitustegevus on läinud üleüldiselt tagasi, nii nagu väidetavad? On ju selline. Aga töödega on. Võetakse ette 20 objekti. Ja iga 20 päeva tagant teevad ka 5 mees sellel objektil tööd. See on utreeritult öeldud, aga nii see on. No vähemalt 5 meest saavad tööd. Oleme nüüd optimistid. Tahavadki tööd teha. Parvan tegelikult inimesed tahaksid rohkem tööd teha. Kuigi see tööharjumus ja arusaamine on ikkagi noh, väga, väga kiiva kiskuv. Ja tead, miks pärast? Mina arvan sellepärast, et kui me tahaksime, et Eesti inimesed tõsiselt tööd hakkaksid tegema, tuleks sotsiaaltoetused, kui sellised tõmmat ikkagi väga kokku. See tuleks kõik ümber vaadata. No tuleks ümber vaadata. Sest kui sa elada tahad ja raha tahad, siis sa pead paratamatult tööd tegema. Aga nendel inimestel, kes siis tööd tahavad teha ja tahavad raha teenida, oleks tunduvalt mõistlikum vähendada maksukoormust. Sellepärast, et nad saaksid rohkem raha kätte, et neil tekib ka suurem motivatsioon seda teha. No sellepärast, tööandja seisukohast sa räägid. No praegu. Absoluutselt, aga ka inimeste seisukohalt sellepärast, et ära sa arva, et tööandja ei maksaks inimestele rohkem palka, kui tal oleks võimalus maksta. Sest üks normaalne tööandja tahaks alati näha, et tema töötajad või kes temal firmas töötavad, mis iganes, tuleksid tööle säravate silmadega oleksid rõõmsad. No, siin on muidugi veel teine. Nende tööefektiivsus on hoopis teine. Sina tahad hakata... midagi tegema ettevõtjana. No läheb, su ei lähe, ütleme 15 aastat kohtu asjade peale, saad 5-ga hakkama ja lõpuks hakkad sa midagi tegema ja siis sa avastad, et su töötajatel on ka niisugesed maksud, et see riik, kellega sa kakelnud oled, ei ole ikka sind rahule jätnud. No paraku leidub... No ma ei no, ütle, aga leidub patrioote, kes on? Oota, töötajad ja mitte töötajad, eks on ju täiesti selge, et vaat Eesti on jälle üks hästi omapärane riik, kui nüüd omal ajal siis pandi paika, kuidas Eesti riik arenenda võiks varenema peaks. Me ei saa öelda, et ei ole, kas see on siis tahtlikult või mitte tahtlikult kujundatud mudel, sest et me oleme, vaata, ühiskonda võis hakata kujundama kahesuguselt. Üks, kas oli tööstusühiskond, tootmisühiskond või siis teaduspõhine ühiskond. Meie oleme ju kogu aeg läinud teaduspõhise ühiskonna suunas. Me oleme läinud sellise suunas, et IT ja arvutimajandus ja Skype ja noh, kõik need asjad, eks me oleme siis nagu selles osas tahaksime olla maailmas esirinnas ja see olekski see, mis siis suudaks meie riiki püsti seista või hoida püsti seismas ja tooks ka siis teisipidi jälle noh, trafaretsed ja lõnne õuel, eks ju. Paljud riigid maailma ajalus on sellise triki juba nagu ära proovinud ja kõik on lõppkokkuvõttes läinud tööstusse ja tööstusinvesteeringute poole. Sellepärast, et kõik alus on lõppkokkuvõttes tootmine ja kui sul on produkt, sa saad müüa, läbi selle sa tekitad lisaväärtust ja tänu sellele on su ühiskond ka rikkam.
Milline siis täna Eesti see tööstus kui selline on, kui me nüüd vaatame laias laastuseks? Väga palju on meil sellised niinimetatud komplekteerivaid ettevõtted, kus siis on mingi välismaa ema firma teeb siia midagi, kus me inimesed töötavad, saavad palka, pannakse midagi kokku, kasum läheb minema, toodang läheb minema. Ühesõnaga nad teevad kellelegi mingisugust, noh, nad ei tee isegi mitte alde võttu, vaid nad ongi mingisuguse suure konserni käepikendus siin koha peal, sest see suur konsern kasutab siinset ressurssi. No teised on need, kes teevad siin alde võttu, lastakse natukene endal ka vabalt liikuda ja kolmandad, siis selline suurem kategooria on rahvuslik tööstus, mis oleks siis rahvuslikul kapitalil, kus kasum jääb siis ikkagi enamuses Eestisse ja kui me nüüd tõmbame nüüd nagu, noh, nagu protsentuaalselt, noh, nagu jooned vahele, et kes kui palju ja millises sektorisse kui palju jääb, siis rahvusliku kapitali osa tähtsus on tegelikult kaduv väike selles suhtes, mis on siis rahas ümber arveldatuna, mis kuulub siis võõrkapitalile. No vaatame kas või pankasid, eks ju, no, mis on nagu elus näide. Ja siin on muid tööstusi põhimõtteliselt ju veel. Me teame väga hästi suur tööstusi, mis praktiliselt Eestiga ei ole kõige vähemat kiipistmist. Peale selle, et me saame rusikaga rinda taguda ja öelda, meil on nii palju välisinvesteeringuid. Mida siis nendel teistes riikides on, kui sul on oma rahvuslikule kapitali, kui riik on teadlikult hakkanud arendama rahvuslikule kapitalile tuginevat tööstust, siis see sama teadus, mis siis niinimetatud tehakse, mis täna on väidetavalt tohutult ala rahastatud, töötab koos töös käsi käes rahvusliku kapitaliga, et saada innovatiivselt lahendada neid küsimusi, et suurendada selle arvel tööviljakust, et püsida maailmaturus konkurentsis, et ühesõnaga rahalikuks riiki sisse tekiks see niinimetatud rahvuslik rikkus. See on siis teaduse ja tööstuse koostöö. See on ainukene mudel, mis tagab riigile normaalse selle eksistentsi ja tuleviku. Me ei oleme läinud ainult teaduspõhisele. See tähendab, et väga palju need, kes nüüd need suured teadurid, on lollid kui saapad. Muide, see informatsioon või see väljend on pärit konkreetselt inimeste suust, nimesid nimetamata, kes iga päev puutuvad nendega kokku. Sellepärast nad lihtsalt istuvad koha peal, teevad niinimetatud teadust, mida praktikas meie tööstuses ei ole võimalik rakendada, sest need on, ütleme niimoodi, see on tühi teadus. Selle sõna otseses mõttes. Neid valdkondi, mis on siis, noh, mida siis tõesti innovatiivsed maailmas saaks kasutada ja arendada, on näpu otsaga üles lugeda siin terves Eestis. Ja vaat siin ongi nüüd niimoodi, et kui see tasakaal saaks enam-vähem nagu riiklikult paika, et tekiks rahvusliku kapitalile tugenev tööstus, mida toetaks siis see sama riigipoolt finanseeritud teadus, et nad oleks käsi käes, et me suudaksime maailmaturul konkureerida, siis noh, võtta vaata, kuidas Korea, eks ju, noh, kuidas Hiina, me ju alguses naersime neid, eks vaata, kui nad tulid oma asjadega turule, mis kurad Hiina pask, nüüd nad ju teevad sellised asju, et tead, me ei saa ju ligi lähedale, miks pärast? Selle pärast, et nad on rakendanud oma teaduspotentsiaali, oma tööstusega kokku ja nad suudavad tööharjumusega. Ka see käib sinna juurde, eks? Saad aru? Ja onki tekinud selline majandusmudel. Kuhu meie panustame turismi, meie panustame sihituse teadusesse, ühelt poolt vaadatuna, eks ju, ja teiselt poolt teenuse pakkumisse. Nende kolme kuradi faala seljas ei seisa üks normaalne globaliseeruvas ühiskonnas üks kühistus, see ühiskond püsti. See kukub paratamatult käpuli ja seda käpuli on kukkud, seda me ju näeme ise. Sest et üks kõik, millisel teemal me täna räägime, ka riigitasandil, räägime kohaliku omavalistasandil, aga meil ei ole raha, me tahaksime teha, aga meil pole raha. Meil ei saagi kunagi raha olema, sest meie riiki on läbi aastate juhtinud idioodid. Sõna otseses mõttes, kelle ainukene mõte seitseb selles, kuidas me saaksime sellel ettevõtjal veel täiendavad maksu tõsta, et ise hästi ära elada, saaks nendele tõsta pensionid natuke juurde, et nad valimistel annaksid meile jälle hääli, et me saaksime olla jälle piruka juures, sest meid see nagu ei huvita, sest kui mul on garanteeritud teatud ajaks kindel sissetulek läbi riigi eelarve ja kui meil sealt puudu tuleb, me võtame kõvasti võlgu juurde. Kui mul on tagatud see sissetulek, ma võin ju võtta pangas kohe ju palju laenu. Ma saan ju oma elu ju pauguga korda, sest riik maksab mulle selle ju garanteeritult kinni, sest ma olen ju riigiteenistuses. No see läks praegu lõpleks natuke keeruliseks, need põimuvad raha liikumised. No jaa, aga see ei olegi üle mõistuse. Tule siin inimesed saavad sellest aru suurepäraselt aru ju. No lihtsamalt
öeldes siis meil on 22 tarka meest, kes otsivad ühte lolli meest, kes oskaks neile kartuleid keeta ja turistid käivad neid vaatamas. No, aga sinna me oleme ju täna jõudnud. Me võime ironiseerida, me võime naerda, me võime kirjeldada, eks? Aga see, on, see ongi tänane no, nagu olukord riigis. Ja vaat, kui nüüd ei istu maha ja mõtle, no, mida... Sellepärast keelatakse kera muide igasugused naljad, et keegi ikka solvub. Kui me istuksime nüüd ikkagi maha ja mõtleksime selle asja rahulikult läbi riigis ja jätaks selle pori loopimise ja küsimus on selles, et see, kes iniseb ja sellele annaks kohe tagant kätt laksu ära, sest et teisit ei ole võimalik. Sest et nagu ma ütlesin sulle nende planeeringutega tekitada üleüldine kolhoosi kord, me ei saa siin riigis mitte kunagi rääkida rikkusest, jõukusest, ükskõik millest. Kõik meie jutt jääbki taand arengu suunas, kõik arenguplaanid on taand arenguplaanid ja me kogu aeg jääme vinguma, et meil ei ole raha selle jaoks, meil ei ole raha tolle jaoks. See on tänane Eesti, see on paradoks. Kas see meile meeldib või mitte, me ise oleme selle riigi sinna viinud, me oleme elanud selle riigi sinna. Tulihingeliselt me oleme viinud asjad nii kaugele. Ja kui me seda nüüd räägime, eks ju, või noh, nagu ütleme, et midagi peaks tegema või peaks muutma, siis me oleme ju täpselt ju fasistid, populistid, kes me siis kõik oleme, eks ju. Oi, tead, me oleks võinud nimekirja teha. Aga jah, see on õige, aga mina julgen öelda ja ütlen täiesti vastutustundlikult seda, et meie riiki on juhtinud väga rumalad inimesed, kes ei ole aru saanud, mida ühele väikesele rahvusriigile on vaja jätkusuutlikkuse kindlustamiseks läbi aastate, et me selle sama põhiseaduse preambulis välja toodud põhitõde, et meie kultuur, meie keel ja meie riik ja meie rahvas seisaks läbi aegade. See on see küsimus, millest me oleksime pidanud lähtuma. Ja kui ei ole mõistust, siis paratamatult astu hea mees tagasi. Kui sa ei saa sellest asjast aru, mida riigis tegema peab, ära topi oma nina sinna, kus vaja ei ole. Hinda oma võimekus ära, võta labidas ja mine kaeva kraavidet. Siis oled sa vähemalt midagi kasuliku teinud siin ühiskonnas. Ja see kehtib väga paljude tänaste tipppoliitikute suhtes. See ei ole, ma ei ole ühiskonna kriitiline. Mul on täitsa, saad aru, noh, ma ei saa midagi kas muuta. Kas objektiivsus saab olla kriitika? Aga mul on öeldud, et sa oled nii ühiskonna kriitiline inimene, et kuidas üldse elada selle kriitika otsas saad. Kuidas ma kriitiline olen, kui ma kirjeldan olukorda täpselt nii, nagu mina seda näen, eks? Ja see õigus on ju ka väga paljudel inimestel rääkida või kirjeldada. Ja muidugi ka kirjeldatakse. Terve peavoolu meedia kirjeldab ju täpselt nii, kuidas nemad seda näevad või kuidas nad tahavad seda näha. Ja ei ole minu öelda või otsustada, et meie vaated absoluutselt ei ühti. Sellepärast, et kui ma oleksin nende vaadete järgi elanud, nagu meile kogu aeg on soovitatud ja kuidas on meil õpetatud elama, siis selle asemel, et olla täna sotsiaalselt kindlustatud, istuksin ma ka järjekorras ja tahaksin sotsiaaltoetusi saada. Aga see ei haaku minu maailma pildiga, see ei haaku minu tahtmise sooviga või selle keskkonnaga, kus ma tegelikult elada tahan. Ma tahan säilitada oma keskkonda, ma tahan säilitada oma kultuuri ja et seda kõike enda ümber näha. Selleks tuleb ise endast tohutult palju välja anda, piisavalt teha ja tuleb võidelda selle lollusega, mis iga päev meie ümber valitseb. Kas või veriminast välja. Ja miks pärast? Selle pärast, et me ju jätame selle maailma, selle riigi, jätame oma lastel. Õudselt häbi on. Ja mis pärast me peaksime siis jätma või soovima oma lastel alba? Sest sa oled ütled, Margus, kuldsed sõnad. Me peame võitlema, me peame tegema seda selle nimel, et meie lapsed ei tuleks meie haudadele sital. Sest me jätsime midagi väga olulist tegema. No see tsitaat on vist vanast Kreekast. Ükskõik, aga ei aidanud seal ka. Võib-olla tõesti. Aga Harri, me peame hakkama nüüd otsi kokku võtma ja mõtle nüüd lõpsõna, mina ütlen paar sõna otse kaamerasse. Nõmme raadiol on vaja suuremaid ruume kuidagi pidi, sest muidu me ei saa paigutada kaameraid nii, et nad on mõistlikult. Ja kui kellelgi on mõni idee, kuidas andke tuld, kirjutage kas privasse või kommentaaridesse või kuidas mõistus võtab. Ja teine asi mul siin, see oli Facebookis ka üleval, siin on niisugune tekst, et mõtlesin, et kuulutan augustis välja konkursi enese teostuslikele tunniajastele saadetele, no kas või pooletunnistele, kord nädalas. No,
tingimused muidugi niisugused, et see ei ole möla ja muusika, see on asjalik analüütiline jutt. Ja kui kellelgi on, no, kange tahtmine midagi meie vaimus, meie riigi heaks ära teha, kirjutage. Aga nüüd, Harri, näed, siin on ka üks kaamera ja ütle... Ütle siis midagi optimistlikku ka. Ja... Tähendab midagi selle saate lõpuks, midagi jah, optimistlikku, midagi head, head ja mõnusat. Vaadake, kallis rahvas, seina aeg on kätte jõudmas. Minge, käige metsas, puhake närvi, korjake seeni, tehke neid sisse. Ja kui te talvel neid sööte, siis mõelge, et see suvi on üks äbemate ilus aeg. Ja ta on siin Eestimaal niivõrd lühike, et igat päeva siin suves tuleks nautida, sest iga päev selline on meile kingituseks. Aitäh, Harri, ja püha sõda läheb edasi.